Яҡта йылғалар күп инде ул. Ҡанһыйыр йылғаһы, Арҡыры йылға, Буҡлы Буҡлы йылға, Салмыйыр йылғаһы. Аллаға шөкөр, Аллаға шөкөр. Ә Ҡанһыйыр йылғаһы тигән ҡай яҡта, Ә? әсәй? Ҡанһыйыр йылғаһы ҡайҙа? Шуны һөйләп ултырам мин. Ҡанһыйыр йылға бына яҡтадағы анасынан. Ошо яҡтың эргәһенән генә. Туғай буйлап. Эйе, туғай буйлап. Улан да ҡар һыулары ағып төшә. Ҡар һыулары ағып төшә микән? Эйе. Юҡ, ул йылға тәрән чоҡорҙан бер сыҡҡан. Ә баз теге яҡтан бит инде, әсәй. Баз теге яҡтан бит инде. Ә Буҡлы йылға тигәне? Буҡлы йылға бына ошонан аға, бына унан. Шунан кейәүләр түбәһе яғынан. Ә кейәүләр түбәһе ҡайһы яҡта? История. Матур, шул тикле. Аллаға шөкөр, ауылыбыҙ матур. Ҡыуаҡ йылғаһы ла бар бит әле, ҡыуаҡтар ҙа. Ә, әй, әй, әй. Эйе шул. Эйе шул. Бына ана кем уйлаған? Шулай шул. Ә, өләсәй, ә мынауынан бер йылға ағып төшә тоже. Баштан. Сағын йылғаһы.